þá andi hans lífs kallar. Mamela. Rúbu kosti bú kókó, vendur njá með ég síða songi. Sjá, sjá. Engin fjöll er að fá, lítu lífsandan á. Pumbaa, sjáðu litla guttan. Kippir í kynið. Og þú veist hverju munu alan upp? Foreldrarnir. Ok, kannski tæknilega. En hverju kennu það sem virkilega skiptir máli? Eins og ropa. Og grafa upp gums. Ég meina það, Pumbaa. Það verður eins og árið. Þú, ég og guttin. Þetta er stelpa. Stelpa. Stelpa! Æ!